Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Daeng Ciki Velek. Di video kali ini saya mau share, teman-teman, ya, satu buah mobil. Mobil ini Honda Mobilio, guys. Dia mau modifikasi pakai velg ring 16. Iya, tombol like, guys, dan jangan lupa subscribe dan tombol loncengnya, guys. Terima kasih.